Hi ar ôl ysmires. So, siwmai chroeso pawb. Heddiw rydym ni'n mynd i bod yn trafod sut i greu fideo a pa fath o gynnwys sy'n gweithio ar Hansh. A heddiw gyda ni, mae gyda ni Cai Morgan, sy'n un o gyhyrchwyr Hansh, Cymru, a Guto Rhun sy'n comisiynydd cynorthwyol cynnwys ar-lein S4C. Hell of a tongue twister na. Shwmai boys, chi'n iawn? Very good, very good. Good. Right, okay, so, awn ni trafod cynnwys te. Pa fath o gynnwys ydych chi'n edrych am ar Hansh? Like, beth sy'n gweithio i Hansh? What a question to start with. Hwna'n question really eang. Unrhyw beth, fe Guto, just dim... A ni'n lwcus iawn yn creu cynnwys ar Hansh yn ddigidol yn hytrach na fo ar kind of rhaglen neu sianel dyledu, bod na gymaint o hyblygrwydd gyda ni i allu creu a rannu stuff sy'n apelio at lot fawr o bobl gwahanol yng Nghymru. So, does na ddim ffiniau, really, oesau gyda i kind of... Na, mae o'n good, achos mae o'n platform digidol, mae'n lle da i ni allu trio pethau allan, mae'n lle briliant i trio talent newydd, ac mae o'n gyfle i bobl, ti'n gwybod, magu hyder, magu sgil hefyd, a ti'n gwybod, be dwi wedi gweld yn ddiddorol ers wneud yn job i ydy, ti'n gwybod, wneud i weld un dan o gynnwys, a falle bod ti'n quite yn siŵr amdano fo, wedyn mynd yn nesaf, wedi mynd yn viral, a ti'n fel, okay, ti'n gwybod, mae lot o bethau fel yna'n digwydd, so ti'n gwybod, mae'n really anodd dweud, ond dwi'n credu, ti'n gwybod, ar Hansh ar hyn y bryd, dyn ni yn trio roi lot mwy o bwyslais ar, ti'n gwybod, pethau ysgan, pethau comedi achos rhywun sy'n gwneud yn ddawn, ti'n gwybod, fel oedd Cai'n dweud, mae o'n lle eang iawn, so dyn ni'n gallu cael lot o bethau gwahanol yn mynd mlaen rhywun pryd. Good. So, gyda creu content, beth sydd angen i bobl ystyried wrth feddwl am syniadau i Hansh? Beth sy'n angen ystyried? Wel, mae'n ystyried lot o bethau, ond fi'n credu y peth pwysig yw i just, beth yw'r syniad a yw yn mynd i apelio at bobl ifanc. Achos kind of bwriad Hansh yw i greu cynnwys i bobl ifanc yng Nghymru. A pam mae rhywun yn mynd i ymateb i hyn? Ydyn nhw'n mynd i ymateb i hyn yn sioct? Ydyn nhw'n mynd i dysgu rhywbeth? Ydyn nhw'n mynd i chwerthin? Ydyn nhw'n mynd i crio? So, kind of beth yw kind of craidd y syniad yna? Dyna beth sy'n bwysig i feddwl amdano. A neith popeth arall jyst cwmpo neu le. Hyd yn os chi'n berson sydd byth di creu fideo o'r blaen, sydd byth di dal camera, mae'n hollol ffain. Mae'n siawns da fydd gyda chi iPhone neu smartphone, a fydd modd i chi creu cynnwys ar hwnna. Mae lot o'r cynnwys dyn ni wedi bod yn creu yn ddiweddar, yn enwedig ers mis Mawrth, di bod ar ffôn ysymudol, achos dyn ni wedi bod yn dibynol nawr ar cynnyrchwyr ifanc o gwmpas Cymru i greu cynnwys i ni. So, peth cyntaf i fel amdano, really, a'r peth pwysicaf yw beth yw'r syniad yna, a'r kind of ffordd o kind of gweud hwnna i'r gynulleidfa, fel ych chi'n mynd i wneud e. Y syniadau dwi'n gweld sy'n gweithio, neu sut dwi'n mynd ati edrych, deud bod fi'n cael syniad am fideo Hansh ydy, okay, dyma'r syniad, sut fedrwn ni flipio fo ar ei ben a wneud o'n rhywbeth mae'r gynulleidfa eisiau gweld. Mae lot o beth dyn ni'n wneud yn Hansh fel gwerthoedd Hansh ydy trio adlewyrchu beth sy'n mynd mlaen yn y byd, adlewyrchu bywyd Cymru Cymraeg, ddim Cymru Cymraeg, adlewyrchu Cymru ifanc heddiw, ti'n gwybod? Ydy o'n relatable, ydy o'n mynd i fod yn shareable, be mae'r fideo na'n trio wneud, ti'n gwybod, ydy o'n trio addysgu ni, ydy o yna jyst ar gyfer y gloniant, ar gyfer bod ni'n cael laff amdano fo. So ti'n gwybod, dwi'n credu bod o'n unrhyw syniad sy'n cael, os wyt ti'n credu ynddo fo, a wyt ti'n gallu ateb y cwestiynau yna, be maen nhw'n hitio, be mae'r syniad yma eisiau wneud, ti'n gwybod, mae o'n lle rili da i ddechrau ar, ti'n gwybod, a wedyn, achos weithiau efo lot o bethau syniadau lle ti'n gorfod gwrthod nhw ydy, maen nhw'n trio efelychu rhywbeth arall, neu ti'n gwybod, dyn ni'n cael lot o syniadau sydd fel, wel, mae E4 neu BBC 3 yn trio wneud hyn, ti'n gwybod, be am i ni jyst wneud hynna'n Gymraeg, ydy hwnna ddim o reidrwydd o hyd, be dyn ni'n edrych am, ydy o ddim o reidrwydd o hyd rhywbeth sy'n gweithio. Mae gendyn ni'r iaith Gymraeg sy'n unigryw i ni, be am i ni ddefnyddio hwnna i trio greu cynnwys gorau dyn ni'n gallu. Be sy'n ni'n hefyd yn ychwanegu at hwnna hefyd yw, mae'n eitha hawdd i unrhyw un really feddwl am fel one-off idea, ond fi wastad yn
i unrhyw talent newydd sy'n kind of dod at ni, mae wastad yn syniad da i trio feddwl am sut bydde hwn yn gweithio fel 1, 2, 3, 4, neu falle 5 penod. Achos mae'n really bwysig i ni, os dyn ni'n mynd i kind of buddsoddi mewn talent newydd, i ddod â wynebyd newydd ar Hansh, bod ni'n gallu sefydlu nhw. Os mae popeth yn mynd yn dda, mae'r cynnwys yn really mynd yn boblogaidd, bydde fe'n briliant i allu, fel rhywun fel ti, Ellis, sy'n dod nôl bob mis gyda cynnwys newydd, mae hwnna'n briliant i ni, achos mae'r gynulleidfa'n gallu magu perthynas gyda'r talent yna. So, mae'n werth ystyried sut gall hwn gweithio fel one-off. Ddim fel one-off, fel cyfres, sorry. Ddim fel one-off. Yeah. So pan ydych chi chwy'n siarad am, like, pan ydych chi'n creu content, chi'n meddwl am sut bydd pobl yn cymryd chi eisiau, like, pobl, like, relate o fe, peth fel yna. So, pan mae'n dod at, like, pynciau dwys, a dyma rhywbeth fi eisiau gwybod, oes yna le ar Hansh am pynciau dwys, ac os na, sut gall pobl trafod nhw mewn ffyrdd mwy ysgafn, jyst i siwtio pawb? Ie, wel, o ochr ni yn bwm yn cynnyrchu cynnwys yma, fel, mae'n llwyd lawr i'r cynnyrchydd, fel y person sydd gyda'r neges yna neu'r stori yna maen nhw eisiau rannu. Fel, dyn ni ddim eisiau rhoi unrhyw un mewn sefyllfa lle gwed os dyn nhw ddim yn person sy'n naturiol yn really doniol a gwed maen nhw eisiau gwneud rhywbeth ar iechyd meddwl, dyn ni ddim yn mynd i fforso nhw i trio fod yn doniol a approachio'r pwnc yna mewn ffordd comedic. Dwi ddim am hwnna. Mae'n really bwysig bod y cyfranwyr yn cyflwyno'r neges yna fel maen nhw moyn, a dyn ni'n mynd i trio'n gorau i helpu siapio'r darn yna y gynnwys i wneud e'n fwyaf atyniadol i'r gynulleidfa phosib. Pe bai hwnna'n yn really weledol, neu pe bai yn y strwythur a ffordd ti'n adrodd y neges yna, neu os wyt ti'n person sy'n eitha easy going a chi'n joio gael laff a chi eisiau siarad am rhywbeth dwys fel iechyd meddwl mewn ffordd ffynnu, falle dyna yw'r ffordd gorau. So yn sicr, oes, mae yna digon o le i siarad am pynciau dwys, a hyd yn oed fel mid-forms. Mae modd edrych ar pwnc yn lot yn ehangach, a ddim o reidrwydd mewn fideo munud, 2 funud o hyd, ond falle gallu fe fod fel 15 munud o hyd. A fi'n gwybod bod Esbrec eto wneud i sôn mwy am hwnna, yn rili agored i glywed am syniadau fel hirach hefyd. Yn bendant, ti'n gwybod, just bach o plug ar hyn o bryd, mae gennym ni gyfres o'r enw Grid, sef cyfres o ddogfennau. Oedd yr un cyntaf 12 munud yn sôn am boi o stad tai maes Gerchen yn Bangor, ti'n gwybod, a sut mae o wedi defnyddio'r sy'n graim a cyddorith graim i draws newid i fywyd o gwmpas, ti'n gwybod. So ar hyn o bryd, mae gennym ni lot o'r dogfennau falle dwys, ti'n gwybod, ond dyn ni wastad eisiau clywed am, os oes na stori anhygol, ti'n gwybod, os wyt ti di wneud rhywbeth anhygol neu mae rhywbeth di digwydd iddi ti, ti'n gwybod, mae rhywun wastad yn wneud fel fideos Cai'n dweud, bach hirach yn gret, a mae'n rhoi snapshot i ni fewn i fywyd Cymru ifanc heddiw. O ran mynd nôl at materion dwys, ti'n gwybod, maen nhw'n really, mae cael y straeon ma allan ma'n rhywbeth really bwysig i fi. Ond hefyd, ti'n gwybod, mae rhaid i ni gael y balans yn iawn, a dyna dwi'n credu beth ni'n gwneud yn Hansh ydy, mae gen ti'r lle yna i fynd i gael laff hefyd, ti'n gwybod, a wedyn weithio ni wedi ddysgu rhywbeth, a ti'n gwybod, ni wedi ddysgu rhywbeth, os oes ti'n gweld, deud rwan sy'n ni'n dod rhaid, ti'n gwybod, mae gennau pwnc dwi eisiau siarad am, ti'n gwybod, mae rhaid iddyn ni rywsut wneud hwnna'n palatable i'r gynulleidfa, a fel oedd Cai yn deud, lleith o fod yn rili weledol, neu lleith o fod yn, ti'n gwybod, mewn ffordd ysgafn hefyd, a ar hyn o bryd, dyn ni yn edrych mwy am y pethau ysgafn yna, achos dwi'n credu, ti'n gwybod, mae'r cenedlaeth ifanc ni rwan ar hyn o bryd, dyn ni lot mwy agored, a dyn ni lot mwy agored i drafod y pethau yma. A dwi'n credu bod rhaid ystyried weithiau, ti'n gwybod, sut mae hwnna'n mynd i gyfieithu mewn i fideo, ti'n gwybod, sut dyn ni'n mynd i allu creu'r darn gorau o gynnwys tra hefyd yn gwarchodu'r cyfranwyr hefyd, ti'n gwybod, achos allan ti adio at hyn hefyd, Craig, ti'n gwybod, dwi'n gwybod, mae yna bolisïau
duty of care dyn ni'n gael efo yn y diwydiant, lle ti'n gwybod, mae rhaid i ni edrych ar ôl pobl, ti'n gwybod, achos mae rhan fwy o beth dyn ni'n gwneud yn gwaith sy'n mynd ar social media, a sgynny ni ddim rheolaeth wedyn, unwaith mae hwnna allan, sut mae pobl yn gallu ymateb. So ti'n gwybod, mae rhaid i ni fod yn siŵr, ti'n gwybod, bod ni efo pethau mewn lle sydd yn gwarchod y pobl yma. Ti'n gwybod, mae'n rhywbeth moesol hefyd, ti'n gwybod, dyn ni wastad eisiau gwneud siŵr bod y cyfranwyr yn hollol hapus, hollol gyfforddus efo sut maen nhw'n cael eu bortreu, a jyst gwneud siŵr, grandwch, maen nhw'n mynd i fewn allan, falle gewch chi comments really nice, rhan fwy o'r amser, maen nhw'n pethau nice, ond weithiau ti yn cael pobl sydd jyst eisiau rhoi pethau negyddol ymlaen o hyd, a ti'n gwybod, mae hwnna'n rhan o'n efo. Sorry, dwi wedi mynd way off track fyna. Na, mae'n iawn. So rhywbeth arall, fel wedys ti, ti'n methu controlo sut mae'n mynd, neu i bwy sy'n gweld e. So, gyda pethau fel hwnna, mae'n bwysig dal sylw gynulleidfa, a falle nid y gynulleidfa gywir, ond i pobl jyst i dweud fod dyma'r fideo, dyma be ni'n mynd i trafod, sut allech chi gael bobl i gwylio fe o'r eiliad cyntaf, sut ydych chi'n tynnu ei sylw nhw? Wel, os ti'n edrych yn ôl ar llwyddiannau Hansh dros ers i Hansh ddechrau, rhywbeth sydd wedi bod yn clwm i bob un syniad llwyddiannus yw just personoliaeth naturiol, neu just rhywbeth sydd mor just fel relatable i'r gynulleidfa. Bydde hwnna mond yn gallu dod o rhywun sydd o fewn y gynulleidfa targed yna. Achos, it's just got to hit the right note at the right time, a ti'n methu predicto hwnna, ti'n methu ystod lawr nawr a cynllunio, wythnos nesaf, dyn ni'n mynd i rhyddhau fideo ar ddillun, a mae'n mynd i gael million o views. Ti'n methu cynllunio hwnna o gwbl. Ond be wyt ti'n gallu cynllunio yw just fel rhywun, neu talent, neu just rhywun sy'n just really gyda syniad, a maen nhw'n credu ynddo fe, a maen nhw eisiau rhyddhau e, a falle neith e ddim mynd yn viral, ond falle neith y trydydd fideo mynd yn viral, neu ti byth yn really gallu predicto rhywbeth fel yna. So, go on, Guto. Un dan y gyngor sy'n ni'n de, mae hwn rhywbeth dwi wedi sylwi dros y wythnosau diwetha, dweud y gwir. Dwi'n gweld lot o fideos ar hyn y bryd, a mae lot o'r cyfranwyr, maen nhw'n gret, ti'n gwybod, ond dyn ni'n cael lot o bethau fewn, lle mae cyfranwyr, os rhywbeth rhy polite, ti'n gwybod, mae lot o bobl licio dechrau fideos fel, helo, fi di Guto, a heddiw dwi'n mynd i sôn am hyn a hyn, a dwi'n fel, ti'n gwybod beth, diwna ddim yn mynd i gydiau yn y tair eiliad cyntaf. Ti eisiau bod fel, really in your face, fel, heddiw, dyn ni'n mynd i fod yn gwneud, neu, ti'n gwybod, dwi'n credu bod fi'n gweld lot o hyn ar hyn y bryd, yn wedi os ti'n dechrau meddwl bod ti eisiau creu cynnwys y stwff, really bwysig, ti'n gwybod, bod yn direct, be mae'r fideo mam, a so ni'n dweud, peidiwch bod rhy polite, achos dwi'n meddwl, falle fel Cymru, mae genddo ni hynna, neu weithiau, ti'n gwybod, achos dyn ni'n tyfu fyny wedi gwylio teledu a stwff fel yna, mae'r tuedd i fod yn eitha presentery ar bobl weithiau. Sy'n rhai pethau, ffain, mae hwnna'n gweithio'n ffain, ond dwi'n credu lot o bethau, sy'n angen o. A, Ellis, eto, fydde di'n gwybod hyn o TikTok, fel falle mae fideo ar Facebook ddim yn 15 seconds, ond os oes gen ti hyn o amser i ddweud rhywbeth, byddai yn script comedy neu fideo, edrych ar mater dwys, mae dych chi tair eiliad really o fewn yn y tair eiliad agoriadol yna, wrth i rhywun sgrolo gyda'i bus bawd nhw lawr trwy Facebook feed nhw, neu Twitter feed nhw, neu Instagram, neu be bynnag yw e, i chi dal sylw'r person yna. Hyd yn oed, os chi'n neud fideo ar pwnc really dwys, mae'r tair eiliad yna dal yn bwysig, a mae dal angen i trio dal y gynulleidfa yna. As dim rhaid i hwnna necessarily fod yn rhywun reit yn gwyneb y gynulleidfa yn gweud rhywbeth, achos ti ddim yn mynd i wneud hwnna yn rhywbeth dwys, ond it could be rhywbeth graphic really weledol, neu just darn sy'n mynd i just wneud i rhywun stopo. So, Mae'na 3-second rule yn cynhyrchu cynnwys ar y we, a mae hwnna'n really bwysig i unrhyw un sy'n eisiau really dal sylw'r gynulleidfa, definitely ar y we. Ti'n gwybod techneg, dyn ni'n defnyddio lot ydi, deud bod yna rhyw joke di dan really hilarious ti'n gael diwedd y fideo, jyst yn llichio hwnna ymlaen ar y dechrau, that's your intro. So ti'n gwybod, mae rhaid bod o'n dal dy ddychymig a bod ti'n really eisiau gweld a ti'n meddwl, be di hwn, great. Yeah. Oh, there we are. Just rhywbeth i nodi hefyd i pawb, chos fi wedi anghofio, mind like a goldfish. Os oes gan unrhyw un gwestiynau, please rowch nhw yn y sylwadau yn y bocs, awn ni
trafod nhw wedyn ar y diwedd. Stynem. Reit, so lan i'r pwnc nesaf, sgriptio. So, beth yw'r pwysigrwydd pan mae rhywun yn mynd at ysgrifennu sgript? Wel, dwi'n credu cyn hynna, mae rhaid i ni ateb pam bod ti'n sgwennu sgript, dwi'n meddwl, yn dwyt. A ti'n gwybod, mae rhaid bod ti efo cynllun yn dy ben o be mae o'n mynd i fod. A ti'n gwybod, trwy proses gynhyrchu Hansh, ti'n gwybod, dwi'n na dderbyn sgript neu dwi'n derbyn syniad, a ti'n gwybod, dyn ni siarad trwy hwnna wedyn, ti'n gwybod, mae rhaid bod y cyfrannydd yn gwybod be i wneud, achos ti'n gwybod, mae yna ddisgwyliadau hefyd, ti'n gwybod, oeddwn ni'n disgwyl bod ni'n cael hwn, y man yn cael hwnna, a wedyn unwaith ti o flaen camera, ti'n gallu ramblo, ti'n gallu mynd, a mae hwnna'n ffain, achos ti wastad yn golygu beth ti'n wneud, ond mae'r jyst pwysigrwydd gwybod yn union a sut i gynllunio dan o gynnwys yn holl bwysig. Definitely. Mae sgript fel, fi'n siŵr bod y lot gynnyrchwyr ifanc sy'n creu cynnwys i Hansh yn meddwl bod y sgript i ni, ond mae sgript i chi tra bod chi'n ffilmo. Achos, unwaith chi'n troi'r camera ymlaen, troi'r golau ymlaen, a char fi'n dechrau siarad, mwyn lles chi i peidio gwastraffu amser, a i wybod exactly be chi'n mynd i weid, lle mae'r punchlines, neu lle mae'r darnau difrifol. Mae fe yna i chi mwy na dim byd, achos dyn ni wedi kind of wneud y gwaith o siarad gyda chi am y syniad o flaen llaw, a falle di edrych ar y running order a'r sgript yn fras, ond mae fe'n gymaint o help i'r cynnyrchydd, a yn enwedig os chi'n newydd i'r broses yma, a falle chi ddim wedi gwneud lot o fideos a chi ddim really yn gwybod pa mor hir mae fe'n cymryd i seifi, mae fe jyst yn briliant i gael fel Beibl wrth ochr chi, right, fi wedi gwneud y darn yma, mae hwn i ddod nawr, just take it off wrth chi wneud, so mae fe'n really, really bwysig. A mae'n help fawr wedyn wrth i chi golygu hefyd, achos mae ydych chi hwnna reit wrth ochr chi, chi jyst yn mynd trwy'r fideo, ychwanegu'r darnau mewn, a cynnych chi troi rownd, falle chi wedi gwario tipyn o amser yn sgwennu sgript, ond wneith e safio gymaint o amser i chi wrth i chi golygu yn y pen draw. A mae pawb yn gwybod beth yw'r fideo a lle chi'n sefyll, so mae fe'n swnio fel rhywbeth really bloody boring i wneud, i ystod lawr a sgwennu sgript. Hyd yn oed i rhywbeth fel comedy neu kind of off the cuff, mae fe'n really bwysig i wneud, definitely. So ni'n dweud efo rhywbeth fel comedy, mae hyd yn oed mwy bwysig, ti'n gwybod, i sgwennu sgript. Yeah, definitely. Oh yeah, definitely. Pan fi'n neud like 15-second TikTok, fel y peth na, the receptionist of Hell, gen i sgript am hwnna, literally, roedd rhaid like hitio pob peth o beth o fel hwnna. A gyda, fel wedys ti, mae'n good i gael like structure neu strwythyr, jyst i gwybod beth chi'n neud. So gyda hwnna, sut mae'n strwythuro fideo da? It's like, dyma ni beth yw'r fideo, ond os ti'n edrych fel just fideo cyffredinol sydd like 3 munud o hyd, fel ni'n sôn yn gynharach, mae'r eiliadau gyntaf yna yn hanfodol. Really, mae popeth arall yn gallu cwmpo yn ei le yn naturiol ar ôl y 3 eiliad cyntaf yna, ond beth sy'n mor bwysig i fi just tynnu sylw gyda'r lleidfa a gael nhw mewn i wylio. A os maen nhw wedi llwyddo i wneud yna, a os maen nhw wedi llwyddo i troi'r sain ymlaen, achos o'n i bai am TikTok, really, sy'n profiad lle ti'n gwylio'r cynnwys gyda sain arno. Mae popeth arall, really, ti'n gwylio ar silent tan bod ti really eisiau cymito i'r cynnwys yna am weddill y fideo. So mae'r o ran y strwythur, mae'n really bwysig bod e'n agor yn dda. A wedyn, yn gyffredinol, fel nodyn gyffredinol am weddill y fideo, yw jyst i really stripo'r fath allan ohono fe. Achos mae'n really naturiol i ni yn cyflwyno i just wafflo, i siarad arno fel oedd Guto yn sôn, a hyd yn oed ar ôl i chi wneud sgript. Fyddwch chi yn y broses golygu a fyddwch chi angen edrych am darnau, lle falle fyddwch chi wedi ailadrodd heb i chi sylwi yn y sgript a chi wedi wneud a mae yna just fel lot o stuff sy'n cael ei ailadrodd, a fi'n nad fel gaps yn y fe, falle fi'n lletchwith, so just y strwythur i ni, really, we just gael gwared o unrhyw beth sydd ddim yn addas, unrhyw pause is awkward, a just get through the video as quick as you can i weid y neges yna i'r gynulleidfa. Rhywbeth dwi wastad di credu sy'n
sydd yn ddefnyddiol, a mae hyn yn mynd nôl i ti'n gwybod pan wyt ti'n ysgol gynradd hyd yn oed ydy, sut mae sgwennu stori, wyt ti'n rhannu stori fewn i tair rhan yn dwyt, mae gen ti y dechrau, y canol a'r diwedd, a dwi'n credu bod even rhywbeth mor syml â hynna yn dy ben di, ti'n gwybod, reit, yr intro fel ddyn ni'n sôn, yr tair eiliad cyntaf yna, gret, be ydy'r canol, ti'n gwybod, be sy'n digwydd, a sut sy'n gorffen o, sut sy'n dod efo i orffen mewn lle rili da. Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhywbeth rili defnyddiol i gofio wastad, ti'n gwybod, mae'n eitha syml. A wedyn hefyd, ti'n gwybod, dyn ni'n gobeithio be dyn ni'n gallu gwneud yn Hansh hefyd ydy creu fformat. So ti'n gwybod, ti'n gallu gweld efo lot o fideos Hansh bod nhw'n cael eu fformatio weithiau'n debyg, neu weithiau yn, ti'n gwybod, ti'n gallu... So mae hwnna mewn ffordd yn helpu creuwyr allan yn mynd, so ni'n gallu gwneud rhywbeth tebyg yn defnyddio'r fformat yna, bod o'n sôn am rhywbeth hollol gwahanol. So ti'n gwybod, fformat really hawdd sy'n gweithio, ti'n gwybod, dyn ni'n gael efo'n listicle, so ti'n gwybod, top 5. Ti'n gwybod, so mae gen ti rhywbeth, os gen ti top 5, right, dwi'n really meddwl off top of my head, ti'n gwybod, top 5 bwyd ti'n cael o chippy. Ti'n gwybod, mae gen ti fe, so dechrau di, ti'n intro, right. Heddiw, dyn ni'n mynd i sôn am, beth i 5 gythgor mewn chippy, ti'n gwybod, a wedyn, 1, 2, 3, 4, 5, sorry bod fi'n siarad Saesneg, 1, 2, 3, 4, 5. A wedyn dyna dy weithio, ti'n gorffen efo fel, pwy'n di'n ffeifr ni, a ti'n just yn cymryd bite o battered sausage. Ti'n gwybod, that could work. Definitely. Yeah. Sorry bod fi'n dechrau sôn am battered sausages. That's alright. Oh, bless. Right, so fel wedys i'n gynharach Cai, amser, ers mis Mawrth, mae llwyth o pobl wrth creu cynnwys i Hansh wedi bod yn neud nhw gyd ar ffôn. So, ar ôl hwn i gyd, ar pandemig i gyd, pa mor bwysig yw offer? Sut ych chi di cymryd hwnna i gyd a meddwl, ydy'r offer yn bwysig nawr achos pobl gallu neud ar ffôns? Honestly, os o'n i'n mynd i creu restr i ti nawr o beth sy'n bwysig yn creu cynnwys ar y we, offer, heb os bydde ola. Obviously, mae hwn yn cymryd gan tal bod gan bobl smartphones, ond really, dyw e ddim, eto, fel, ti'n gweld pobl fel ti ar TikTok, mae dy ti 100,000 followers nawr, a ti ddim di wneud hwnna, really, gyda camera fancy mawr. A o profiad ni'n siarad gyda cynhyrchwyr ifanc, mae'n gallu bod yn obstacle i bobl, ond dyw e ddim. Fel bron, mae fe'n esgus. Os oes dim smartphone gyda chi, mae'n jyst yn esgus. Fel, be sy'n bwysig yw'r syniad yna, be chi'n mynd i weid, a sut chi'n mynd i weid e, a os chi'n neud e yn fformat TikTok, 15 seconds, neu fideo 10 munud y hyd. Dyw'r gynulleidfa ddim yn poeni os mae wedi cael ei seithi ar Alexa Mini sy'n fel cine camera, 10,000 o bunnoedd, neu smartphone. Dyn nhw ddim yn poeni am hwnna. A mae'r cynnwys chi'n creu yn dod lan ar feed gyda lot o bobl arall yn creu cynnwys ar smartphone. So, mae'r offer really ddim yn bwysig. Dwi'n cofio creu dan o gynnwys unwaith, a ti'n gwybod, oedd genny'r access i'r holl kit ma, cameras, pob dim, ond fel, great, na just for show na, mae'n mynd i edrych yn well. O'n i wedi rhoi ar autofocus, that's fine, ti'n gwybod, mynd nôl, check trwy'r footage, ond crap, a ni fel, oh my god, sgan ddim mynedd, setio fyny pob dim eto, so nes i just ail-ffilmio fo ar iPhone, and it was just as good, neu yn well. So ti'n gwybod, os oes gen ti smartphone, that's half your battle. Ti'n gwybod, hwnna i gyd wyt ti angen mewn ffordd. Definitely. A fel, rhywbeth byddwn ni yn neud gyda chi, pe bai chi'n dod ato ni gyda syniad, yw gweud, byddwn ni ddim jyst yn gweud os chi'n neud 10 fideo, byddai'r degfed ddim dal ar smartphone. Falle, erbyn hwnna, byddwn ni fel, erbyn hyn, ti wedi neud 8-9 darn y gynnwys, neu baint bynnag yw e, a fyddwn ni'n helpu chi gyda i cymryd y camau nesaf yna yn dechnegol os byddwch chi eisiau. Ond os chi'n hapus yn creu cynnwys ar eich smartphone chi, a mae fe'n neud yn rili dda, dyn ni ddim really yn poeni am hwnna o gwbl. So, ond mae'r opsiwn yna technegol i creu fideos, os chi eisiau gwneud slow-mos neu rhywbeth fel yna, gallwn ni siarad gyda chi am hwnna. Ond really, yr offer, dwi ddim yn hanfodol. A rhywbeth arall yn brynu yn dechrau lockdown, achos o'n i eisiau ffilmio cwpl o bit, oedd fel just gorilla pod, really, really cheap. Dwi'n cael edrych fel $2.99 ar Amazon, a
mae'n bwysig bod gen ti falle rhywbeth fel yna. Ddim hyd, ond mae tripods yn really rhad sy'n gallu cael o'r Amazon yn tua 15 pint, 20 pint. Mae'n dda cael basics fel yna, achos mae'n jyst yn helpu ti. Ond fel oedd Cai'n dweud, os gennych chi syniadau, os ydych chi'n licio mynd, fedrwn nhw rhoi help ar efo goleio, paent ffilmio o flaen ffenest, neu ti'n mynd i fod mewn cysgod a pethau fel yna. A jyst pethau, a wedyn y mwyaf ti'n neud hefyd, y mwyaf ti'n dysgu, a na sut ti'n dysgu da trwy'n neud camgymeriadau, so mwyaf ti'n chwarae gwmpas, na beth sy'n briliant fod rhywbeth fel TikTok, fel dwi'n neud TikToks, jyst i fi hun yn y nos, maen nhw'n hollol silly, dwi'n mwyn dangos nhw i neb. A wedyn, y mwyaf ti'n neud o, y mwyaf ti'n meddwl, ti'n gallu neud hyn, ti'n gallu neud llall, ti'n gwed? A ti jyst yn sôn am just nawr, am tips bach o'r ffilmio. Oes gennych chi unrhyw tips, fel goleadau, unrhyw beth i wneud gyda sut i gael sain gorau? Wel, lot o bethau common sense, really. Un peth sy'n wastad yn briliant i wneud yw i just ffind o golau naturiol. Golau naturiol yw kind of... os byddwn ni'n ffilm o fideo yn y stafell yma nawr, dim really lot o olau mewn fan hyn, really yn ddigonol, i seithi'n digon da ar ffôn. So ni probably yn aros tan y bore, neud e tu fas, neu just istedd o flaen y ffenest gyda'r camera yn pwyntio at fi, a bydd hwnna'n golau briliant. A ddim neud e gyda'r ffenest i ôl i fi, achos byddwn ni just yn silhouette. Peidio ffilmo fel falle'n lot o wynt, achos gyd chi'n mynd i clywed yw sŵn y gwynt horrible, a sneb yn mynd i clywed chi'n iawn fyddwn ni probably ni steitlo'r fideo yna. So reid yw'r dau peth amlwg, ond mae unrhyw lamp rownd y tŷ yn neud job briliant o just goleo chi. Ond yn gyffredinol, fel o'n i'n gweud, fel sy'n ni ddim eisiau neb sy'n falle'n dod at ni am tro cyntaf, fel, fi eisiau creu fideo cyntaf, i just boddi yn yr holl tips technegol o sut i greu fideo, achos, fel, mae hwnna jyst yn quick thing, newn ni siarad chi trwyddo cyn i chi ffilmo. Peth pwysicau yw'r syniad a be chi eisiau gweud. Tips gennau yn enwedig i bobl sy'n defnyddio ffôns i ffilmio cynnwys, ydy, achos bod ni wedi arfer efo fo, mae yna duedd, dweud bod sy'n defnyddio ffôn ti a ti'n ffilmio fel yna, wyt ti'n mynd i edrych ar y sgrin yn hytrach na'r camera, so pam ti'n edrych ar y cynnwys nôl, mae'r eyeline off. So mae hwnna'n rhywbeth really pwysig i feddwl am, ti'n meddwl bod mae rhaid i ti edrych lawr y lens. A dwi'n credu, achos bod ni wedi arfer, ti'n meddwl, os dyn ni'n gwneud Insta stories a pethau fel yna, ti eisiau edrych ar ti, achos let's face it, ti eisiau gweld pa mor dda ti'n edrych yn dod, hwnna well rhoi ffilter arall. Ond mae'n bwysig, ti'n gwybod, i just edrych lawr y lens. Really pwysig. Achos wedyn ti'n edrych ar rhywbeth nôl, mae'n really off-putting, bod yr llygad just bach off. A mae'n rhywbeth really syml i wneud, just mae angen wneud o. Definitely. Hi'n eilio hwnna. O, ddim iawn. A hefyd, sori, just i ddeud, ti'n bod, dyn ni sôn am sain, a ti'n bod ddim gwynt, mae wastad yn bwysig, ti'n bod, mae cael pethau edrych yn greit yn dda, ond mae be bynnag ti'n gallu wneud i wneud y sain swnio'n greit, yn bonus hefyd. So ti'n gwybod, mae hynna pethau bach os ti mewn stafell dawel, ti'n gwybod, bod na ddim byd yn mynd mlaen. Ti'n gwybod, weithio mae air conditioning neu rhywbeth ymlaen, ti'n gwybod. Mae jyst yn dda, jyst cael check i weld beth sy'n gwmpas ti. A pethau bach, achos mae sain yn bwysig. O, perffaith, wel diolch yn fawr. So, awn ni fynd mlaen i'r gwestiynau ar gynulleidfa. So, gadw ni just check i gweld os mae yna rai. Chat. Gynulleidfa, gan unrhyw gwestiynau? Unrhyw beth chi gyd eisiau gwybod? Gallech chi just troi camera chi arno a neu just mic chi os chi eisiau. Os mae hwnna'n haws. Dyn ni ddim yn cnoi. Ti'n gwybod, falle bod i gwerth nodi fan hyn, falle yn fras, ti'n gwybod, y lle dyn ni'n mynd efo Hansh, ti'n gwybod, mae yna gwbl o bethau lle sôn am. Beth sy'n bwysig i ni, bod ni'n cael cynrychiolaeth o bob cornel o Gymru. So ti'n gwybod, os wyt ti'n dod o'r lot, ti'n teimlo sydd ddim yn cael ei gynrychioli lot, ti'n gwybod, rhyw ardal specific neu acen, dyn ni ddim yn clywed lot. So dyn ni'n rili efo diddordeb i glywed straeon gan pobl o bob man, ti'n gwybod, so mae hynna'n rhywbeth rili pwysig. A fel o'n i'n dweud ar y dechrau, dyn ni wedi bod yn pwysleisio mwy ar bethau ysgafn na comedi ar yr adeg yma, achos dyn ni'n gweld rheina sy'n gwneud gorau, ti'n gwybod.
Ond ie, unrhyw syniadau sy'n hynna'n greit, ond dyn ni rili yn edrych am, ti'n gwybod, yr ymrywiaeth yna. Mae hynna'n greit. So, ie, sori, gewch chi ofyn cwestiynau os ydych chi eisiau. Hey. Fi newydd cael fel rôl llysgynadau'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Cool. So fi'n neud, diolch, so fi'n neud fideos ar gyfer, a vlogs ar gyfer nhw hefyd. A fel fi dy roi ar stori Instagram fel am syniadau be mae cynulleidfa moyn. Ydy hwnna'r fel ffordd gorau mewn mlaen ar gyfer trial casglu syniadau, achos fi bach yn fel, sa'n siŵr ble i cael syniadau o. Fel fi'n dilyn fel Ellis nawr o TikTok. So, fel, fi'n dilyn cwpl o pobl o gwylio fideos i trial cael syniadau, ond sa'n siŵr beth yw fel ffordd gorau. Ti'n meddwl am syniadau, beth sy'n rili bwysig ydy just gwylio gymaint o gynnwys ti'n gallu. Mae gwylio cynnwys yn rhan mawr yn job i, ti'n gwybod. A weithiau, ti'n gwybod, dwi'n gallu cael gormod o sgrin, ond just dilyn gymaint o bobl ti'n gallu, a just gwylio. Yr un fath o gynnwys ti di bod yn neud, ti'n gwybod, just, os ydyn nhw'n, dwi'n gwybod, ti'n gwybod beth ti'n neud i'r Coleg Cymraeg, ond ydyn nhw'n social videos neu fideos yn mynd ar YouTube neu TikTok, ti'n gwybod, ydy just gwylio, a wneud i gael ysbrydoliaeth o hynna. Definitely, a falle cydweithio gyda pobl fel Ellis hefyd, achos mae reina really sy'n arwain ein maes ni yng Nghymru, pobl fel fe, a gallen nhw ddim just helpu ti i ddod i'n am o beth sy'n gweithio, beth sy'n ddim, ond hefyd mae'n gyfle i kind of cross-pollinato gynulleidfaoedd, bod Ellis yn gallu cael rai o ddylymwyr newydd gan y coleg, a bod ti hefyd yn cael dylymwyr newydd gan Ellis. So, mae cydweithio yn really bwysig. So, collaborato gyda gwahanol bobl. So, sy'n ni definitely yn ystyried hwnna fel ffordd o helpu tyfu a meddwl am syniadau newydd. Bendant, achos dyn ni'n gwneud lot o hynna, dyn ni'n partneriaethu efo pobl gwahanol, ti'n gwybod, weithio nhw'n ni partneriaethu fyny efo'r urdd, neu rhywun fel na i greu cynnwys, a ti'n gwybod, mwyaf o cross-postio, yn wedig ar rhywbeth fel Facebook, lle ti'n gallu cross-postio pethau, dyn ni fel, achos dyn ni eisiau gymaint o bobl i weld y cynnwys as yn bosib. Cool. Pob luck. Pob luck. Diolch. Rwy'n gwestiynau arall? Dyma un fan hyn. So, fel ti'n actually dod yn darn o Hansh yn postio content, neu mae rhaid i ni pitcho syniadau mwyn ennill y hawl. Fel, ydy ni'n cael ei sgawto neu unrhyw beth fel yna, neu? Na, so, beth ni'n gweud yw, ar ôl hwn, os oes gen ti diddordeb Aled, ddim Aled. Mae spectol da fi mlaen fyd. Aled, sori, fi'n gobeithio bod fi ddim wedi rhoi ti off nawr. Anfona e-bost i fi, boi. Cai.morgan @boomcymru.co.uk. Na i roi fan hyn nawr. Ie, roi yn y chat i fi, please. Na i neud. A newn ni trafod y syniad a beth sy'n gyda ti a mynd o fyna. Ond na, sdim fel proses castio neu dim, neu jyst newn ni siarad dros e-bost a mynd o fe o fyna. Weithiau, ti'n gwybod, mae'n hawdd i ddeall sut mae Hansh yn gweithio, ti'n gwybod? So S4C sy'n gyfrifol am Hansh, a wedyn mae S4C yn gweithio efo 2 prif gwmni cynhyrchu, sef Boom, mae Cai, a wedyn Antenna, a maen nhw'n based yn Gaernarfon. So ti'n gwybod, yr ffordd haws i fynd ati ydy cysylltu, fel mae Cai newydd dweud, efo Cai neu efo Antenna, ti'n gwybod, ond mae yna lot weithiau, mae yna gwmnioedd eraill yn gweithio yn dibynnu lle wyt ti'n ddaearyddol y stwff, so mae yna wastad gyfle, ti'n gwybod, siarad efo Cai, ond wedyn os oes gen ti syniad arall, ti'n gwybod, just DM-ia ar socials Hansh hefyd, mae hwnna'n ffordd, a wedyn, dyn ni'n gallu gweld pwy di'r ffit gorau wedyn, ond gan bod Cai di dweud, ti'n gwybod, please gysylltu efo Cai. Da fi yna. You're mine. Beth oedd y llall fel cydlynydd rhaglen llysgynadol actif, sut mae datblygu hyder disgyblion i ddechrau arni? Mae hwnna'n un tricky, a dwi wedi gweithio lot fo pobl ifanc dros y blynyddoedd, a yr tips o'n i'n deud i fagu hyder ydy trio eto. Dwi'n credu weithio bod genddyn ni'r Cymru
dyn ni ddim eisiau gwneud rhywbeth cyn bod ni'n cael ein validatio gan rhywun arall, ti'n gwybod, so ti ddim yn mynd i greu dan o gynnwys unless bod rhywun yn meddwl bod o'n syniad da ti'n neud o. Y peth gorau lle ti'n neud, dwi'n siŵr sa Ellis yn cytuno, ydy rhoi dy hun allan yna, just creu, a mwyaf o'r ymateb positif ti'n cael, gret, a ti'n gwybod, i ddatblygu hyder disgyblion, wneud, ti'n gwybod, pethau bach, right, dyn ni'n mynd i ffilmio rhywbeth heno, ti'n gwybod, diolch yn gorfod mynd i'n un lle, a dwi'n credu y mwyaf maen nhw'n wneud hynna, gweld bod nhw, mae ffilmio rhywbeth yn hawdd, dwi'n gallu golygu rhywbeth syml, gret. A dyn ni eisiau rhoi hwnna allan i rywun, be mae pobl eraill yn meddwl yn efo, gret, ti'n gwybod, a magu hyder, ti'n gwybod, mae hwnna i gyd am be mae Hansh o biti hefyd, ti'n gwybod, achos dyn ni eisiau rhoi llwyfan i'r talentau newydd a lleisiau'r dyfodol. Waw, oedd hwnna'n swnio nafft oedd lleisiau'r dyfodol. Sorry. Na, ond definitely o profiad ni hefyd, fel oedd Guto yn gweud, y mwy newch chi wneud gyda'r disgyblion yna, y mwy o hyder newn nhw adeiladu. So, creu'r ateb. Mae'n bwysig, ti'n meddwl, deud bod gen ti syniad a mae'n really syml i wneud. Postio fo allan yna, ti'n meddwl, mae rhaid ti roi dy hunan allan yna, a wedyn y mwyaf stwff fel yna ti'n neud, ti'n mynd i ddod at radar, ti'n gwybod, pobl fel Cai sy'n cynhyrchu, a pobl fel fi sy'n edrych am syniadau a stwff, ti'n gwybod, dyn ni'n mynd i wybod amdano. Ymryn peth fe Ellis, ti'n gwybod, is this amazing rising TikTok star, sydd nawr yn, ti'n gwybod, famous Welsh TikToker, a dyn ni eisiau, jump on and ti'n gwybod, mae rhaid i ni weithio efo ti. Da iawn, Ellis. Unrhyw cwestiynau arall? Hei. Oes unrhyw fatha apps neu kind of software golygu, preferably am ddim, achos dwi'n student, bych chi'n gallu recommendo o gwbl? So fel ma'na, beth yw'r, ma'na loads ar, fi'n credu mae iMovie am ddim ar App Store, fi'n credu. Yw Ellis, oedd ti'n nod o fyna? Ydy, ac hefyd, un fel arfer dwi'n defnyddio yw Splice, mae hwnna'n rili dda. So gallai ti, mae weithiau, dyn ni'n gweithio gyda pobl sy'n golygu fideos nhw, literally, maen nhw'n ffilmio nhw ar ffôns nhw, golygu nhw ar ffôns nhw, a anfon y fideos off eu ffôns nhw. So, sdim hyd yn oed angen i ti gael laptop, really, mewn y gwyddor. Ond rhywbeth mae hefyd werth i fi sôn amdano, fel gwedwch chi rili'n stryglo gyda'r ochr golygu a falle sdim digon amser gyda chi i wneud hwnna, ond chi rili eisiau creu darn y gynnwys i ni sy'n falle'n topical a mae rhaid iddo gael ei wneud nawr, so ni falle'n gallu cynnig rhyw fath o rhywun o'r tîm gyda ni i helpu torri'r fideo yna, so falle bydde mond angen i chi ffilmo y fideo. Ni wastad yn trio kind of encourage bod y talent ni'n gweithio gyda yn golygu'r fideo fel bod nhw sydd gyda llwy'r editorial control really dros dy fe, ond mae hwnna'n opsiwn hefyd pe bai ti fel really'n stryglo gyda'r ochr golygu, falle gallwn ni helpu ti mas. A mae'n rhoi'r pŵer i ti hefyd, ti'n gwybod, ti sy'n gwybod beth sy'n gweithio, ti'n gallu just mae'n rhoi'r control na ti sy'n gwneud, mae Splice yn app really da hefyd. Sut ydyn ni'n sillafu Splice? S-P-L-I-C-E. Lush, diolch yn fawr. Neu yn Gymraeg, S-P-L-I-E.K-E. Waw. Cool, diolch yn fawr. Cool, pob luck. Unrhyw un arall? Os unrhyw un yn y chat. Os gen unrhyw un syniad sy'n nhw eisiau trafod, falle bod hwnna bach yn gas o flaen pawb, ond os yna rhywun allan yna efo syniad? Mae wedi troi Dragon's Den nawr, yn dweud. Wel, llai scary gobeithio. O na, mae hwnna'n rhoi chi ar y spot, so peidiwch poeni. Just fel shameless plug i Hansh am weddill yr wythnos, mae sesiynau'n digwydd bob nos. Sorry Ellis, oedd ti am wneud hyn. Ond nos fori, di Mercher a dydd Iau hefyd, mae sesiynau fel hyn yn edrych ar gwahanol bethau. So, chi wedi cofrestru yn barod, so gewch chi link eto nos fori.
So, ymunwch gyda ni am sesiynau arall. Nos fory ni'n edrych ar sut i wneud cynnwys yn rili weledol a ffocysu ar mwy o fel y visual side o cynnwys. So, os oes gyda chi diddordeb yn cameras a stuff, falle fydd hwnna'n cyfle dda i chi dysgu mwy am yr ochr yna. Mae Hanna newydd roi efallai bywyd coleg yn yr amser ohoni. Mae hwnna'n rili diddorol, achos mae hwnna'n syniad dwi wedi bod yn trafod fo cwbl o fyfyrwyr yn Prifysgol Abertawe ar hyn y bryd, a mae yna ddarn wedi mynd allan ar Hansh heddiw digwydd bod, o myfyrwraig yn gadael i'ch hartre'n Sir Fôn yn mynd lawr i Abertawe, ti'n disgwyl city life a pob dim o, mae lockdown a Covid a pob dim. So ti'n wedi am hwnna wastad yn, mae'n efelychu y sefyllfa sydd ohoni, mae'n sefyllfa dwi'n gwybod dim amdan, achos dwi wedi bod yn student adeg Covid, ti'n gwybod, ond mae cael sut mae pobl yn teimlo bod hyn di effeithio bywydau nhw yn rili bwysig, ti'n gwybod, achos fel o'n i'n dweud, beth yn ni'n gwneud i rhoi drych ar fywyd, a ti'n gwybod, mae o'n effeithio pawb ar hyn y bryd, so mae rhywbeth fel yna'n briliant syniadau fel yna. A ti'n gwybod, beth o'n i'n dweud hefyd efo hwnna wedyn ydy, mae o'n rhywbeth ti'n gallu troi ar ei ben hefyd yn hytrach bod, mae'n doom and gloom, be fedrwn wneud, lle fod fel rhai dyma beth mae freshers ni wedi bod, a dyma sut dyn ni'n cael hwyl a stwff fel yna, ond yn bod yn saff ac o fewn y cynllawiau. Mae Rhodri jyst i cynnig, wythnos newid hinsawdd, dwi'n meddwl, ddadl am cynhesu byd eang ar ôl y cyfnod clo yma a effaith mae wedi cael arno. Wow, yeah, interesting. Ond na rhywbeth ar, be oedd e'n newyddion heddi ynglyn â ardal Caerdydd a faint ohono bydde fe'n mynd o dan ddŵr erbyn fel be oedd e? Cam mlynedd nawr, neu rhywbeth fel yna? Na, o'n i wedi darllen rhywbeth, bod o'n dweud mae pawb sydd yn 20 oed neu o tanodd o bosib yn mynd i fyw i weld bits o hwnna. Ie, mae'n huge point. Ydy. Mae'n absolutely massive nawr. Heb os ni wedi gweld fel yn ddiweddar yn y newyddion a stuff sut mae Covid di newid bywydau ni a sut mae fe wedi cael effaith ar cynhesu byd eang a fel faint llai o CO2 emissions ni'n emito. Bydde hwnna'n rhywbeth really great i Greu ITV gyda, ti'n meddwl? Ie, mae'n rhywbeth maen nhw'n siŵr fod yn mynd i wneud, ond wedyn sgen ti syniad, dyn ni sôn am newid hinsawdd, sut ti'n mynd i wneud hwnna'n weledol heb fod yn bod ti'n pregethu mewn ffordd, achos ti'n meddwl beth dyn ni angen gwneud i bod yn lefel, bod yn gytbwys hefyd. Mae o'n rhywbeth sydd yn rili bwysig i ni drafod, a beth sy'n ni'n deud, Rhodri, ydy cer a meddwl am y syniad yna, meddwl sut lle ni'n droi ar ei ben, a gwneud rhywbeth sydd yn weledol ddiddorol a sy'n mynd i ddal diddordeb. Ond ie, mae'n bwysig bod ni yn rhoi'r platfform i'r straeon yma. Mae Celyn di cysylltu fyd. Gwbl o weld i siarad fi am gwirfoddoli. Dwi'n neud efo St John's Ambulance. Cool. Ie. A bywyd fel vegan, ti'n gwybod, greit, ti'n gwybod, mae gen ti lot o bethau, ti'n gwybod, mae gen ti 3 peth yn just y paragraff byr na does, ti'n gwybod, sut ti'n teimlo ar y foment, achos bod ti'n astudio, o ti'n gwirfoddoli, sut mae hwnna wedi cael ei effeithio ar, a ti'n gwybod, sut mae bod yn vegan yn plethu fewn i hwnna hefyd, ti'n gwybod, bendant, cool. Ie, mae vegan versus meat eater debate ar social media wastad enyn tipyn o trafodaeth yn y comments. A ti'n gwybod rhywbeth diddorol, dwi wedi cael fideo fewn heddiw, ti'n gwybod, yn sôn am effeithiau bita cig, a ti'n gwybod yr rant am, ti'n gwybod, cig a pethau fel yna. Mae'n rili diddorol, achos be o'n i'n gwybod cyn dechrau Nesfrec, mae even fideos byr fel yna, mae'n gorau mynd trwy adran gyfreithiol a pob dim fel yna, achos bod ni hefyd, mae Nesfrec yn PSB, Public Service Broadcasters, so ti'n gwybod sut dyn ni'n cael ei ariannu a stwff mae'n rili bwysig edrych ar pethau fel yna. Mae hwnna'n mynd i sôn am pethau rili boring rwan, ond ti'n gwybod, ti'n gorfod meddwl am y pethau fel yna weithiau, so mae hwnna rhywbeth arall. Mae'r Zoom ma di wneud fi sylwi bod fi'n defnyddio lot o'r rhain tra dwi'n siarad.
Cool. Ie. Fi'n credu bod pawb sydd eisiau gofyn cwestiwn wedi gofyn cwestiwn nawr. Mm. Os chi eisiau gofyn cwestiwn arall, mae cyfeiriad e-bost fi, cai.morgan@boomcymru.co.uk yn y chat fyna. Croeso chi cysylltu os oes gennych chi syniad hefyd, chi eisiau pitcho, neu ni trafod fi Guto yn rhan o hwnna hefyd. So, cysylltwch. A fydd sesiynau arall wythnos hyn hefyd. So, please ymunwch ar reina. Ie. A mae hwnna'n rhywbeth, ti'n gwybod, just Oh. hyn, mae'n gyfle i ni fod i'n abod chi hefyd, ti'n gwybod, so. Yeah. Oh, mae internet connection fi yn unstable. Yeah. Oops. Cool. O, fab. OK. Wel, fi'n credu na ni am heno. Diolch, Ellis. Am gofyn diolch cwestiynau rili anodd i ni a roi ni ar y spot. Cool. OK. Diolch yn fawr. Diolch. Diolch. Ta-ra. Ta-da.